Ajde, u neku srednju brzinu. Idemo testirati, Veco i ja, šta smo napravili. Opa! Gaz gore. Spor, niz brdo. Sad idemo na ovaj novi dio što smo pravili. Tu je drop jedan. Idemo, opa. Opa. Gdje nisi siguran, nemoj. To. Bravo, okret pedala. To. Oh, bravo, car. Sad će ti tu trebat ono gas. Prebaci slobodno. Pažljivo, samo pažljivo. Ajmo. Opa, bravo. Ajmo sad tvojom. Njegova Isakova i Vedna. Sad ćemo probati. I Džan naravno, kogoda će. Ovo smo on i ja pravili. A mogu vam reći da i za nas matora je dobra. Korenje, evo, kaže Veco, pazite na korenje. Dobro. Ok. Ono ima korenja na sve strane. I tu isto gas, jel da, u kanjonu mora se. Tu gas. Opa. Ben stari, hop. Češ da idem prvi. Napravili smo malu pauzicu. Što mene škripe kočice. Ajde. Samo koču, lagano si obje kočice. Doziraj. Samo polako, ne boj se, znaš ti upravljati. Koču slobodno. Dobro. Tu malo ide lijevo pa. Tako. Dobar. Ovo što meni škripe, moram očistiti kočice. Aj kreni slobodno, sad si prošao s najgori dio. Znaš, uj. Ništa, ću ovak malo bar da te vide ljudi. Aj. Samo kreni noge ono na sredu i to je to. Možeš pravo gdje si ti zamislio. Bravo, Veco. Opa, bravo, Veco, mašina. Ide, Veco, mašinka, svaka čast.